Bonjour mes élèves. معاكم مدام إيمان بروفيسور دو فرونسي. النهاردة هنكمل ليفغ ترامبولين et moi لجريد 2. يلا بينا نبتدي مع بعض unité 2. unité 2 النهاردة بتتكلم على les vêtements الملابس. objectif de l'unité. الobjectif de l'unité المفروض ان احنا بعد ما نكون خلصنا اليونيتي نكون عندنا دراية بأسامي الملابس. connaître les noms des vêtements. نعرف أسامي les vêtements. connaître les accessoires. هنعرف الأكسسوارز. connaître les chaussures. هنتعرف كمان على الأحذية الجزم اللي بنلبسها في رجلينا، أي حاجة بنلبسها في رجلينا. كمان identifier les articles définis. نتعرف على الارتيكل définis. احنا اتكلمنا عنها قبل كده، فالنهاردة هنعرف ازاي هنستخدمها. Leçon 1. Les vêtements pour hommes. Les vêtements pour hommes. ملابس pour hommes. الملابس للرجال. ملابس الرجال. l'homme بيلبس ايه؟ الرجل بيلبس ايه؟ le pantalon. ما ننساش ان احنا قلنا هنتعرف على الارتيكل ديفيني. الارتيكل ديفيني احنا اتعرفنا عليها في دروس فاتت. le pantalon article défini. أداة تعريف بيعبر عن الماسكولين singulier المفرد المذكر. le pantalon. الوظيفة بتاعتها هنا article défini. الوظيفة بتاعتها بتعرفني إن الكلمة اللي بعديها دي مذكرة. la chemise قميص. لا article défini بيعبر عن الكلمة الفيمينا. لما بيجي لا يبقى نعرف إن الكلمة اللي جت بعديه فيمينا مؤنثة. le pantalon masculin. la chemise كلمة فيمينا. chemise يعني قميص. le t-shirt le masculin singulier. la veste هي الجاكيت اللي ممكن نلبسه على البدلة. la veste كلمة féminin. la veste. le jean pantalon jeans. le jean on ne prononce pas le S à la fin de mot. مش بننطق الS آخر الكلمة. les vêtements pour femmes. الملابس للسيدات. pour femmes سيدات. les vêtements pour femmes. الملابس للسيدات. la robe فستان. la robe كلمة féminin حطينا قبليها article défini. la robe كلمة féminin singulier مفرد مؤنث. la jupe skirt يعني جوب. la jupe كلمة féminin singulier حطينا قبليها article défini. la blouse بلوزة. la blouse. le tailleur كلمة masculin singulier. le tailleur حطينا قبليها article défini. le أداة تعريف بتعبر عن الكلمة دي مذكرة ومفردة. les leggings اللي هو البنطلون اللاجن. les leggings. وليه article défini بيعبر عن الجمع S، والرمز بتاع البلوريال رمز الجمع هو S آخر الكلمة. les leggings. le chemisier عبارة عن قميص للسيدات. le chemisier. les chaussures الأحذية. les chaussures عندنا أنواع كتير من الأحذية. طب أنا خلي بالنا إن إحنا هنا في les chaussures كلهم عاملينهم avec article défini les.
لأن هما كلهم جمع. أكيد مفيش حد هيلبس فردة جزمة واحدة، مش هيلبس اتنين. دائما لي شوسيغ بيبقوا اتنين، فدايما بيجوا جمع، دايما بيجوا بلوريال. لي شوسيغ ده نوع من الأحذية. لي شوسيغ لي شوسيغ أتالون، الجزمة اللي بكعب اسمها لي شوسيغ أتالون. Talons, les chaussures à talons. Les sandales, les sandales, les sandales. Les bottes, جزمة البوت. Les bottes, les bottes. Les bottines, les bottines. Les bottines, les bottines الجزمة البوت اللي هي ممكن الرجل يلبسها. لي باسكيت، لي باسكيت، لي باسكيت الجزمة اللي بتتلبس لرياضة الباسكت. لي اكسسوار، الاكسسوارز. لي اكسسوار، لي اكسسوار، لي اكسسوار. لو فولار، لو فولار، لو فولار كوفية. لا سينتور حزام. لا سينتور، لا سينتور. les chaussettes، les chaussettes الشراب. طبعا الشوسات زي شوسور الأحذية برضو لازم يتجمع. عمر ما فيش حد هيشتري شراب واحد فردة واحدة، لازم يكونوا فردتين. les chaussettes ورمز البلوريال هو الاس à la fin de mot. les chaussettes استخدمنا article défini les مع chaussettes لأن chaussettes pluriel. la cravate، la cravate، la cravate. le collier، le collier، collier يعني collier عقد. les gants، les gants جمع pluriel. les gants يعني الجوانتيات. les gants، les gants. طبعا ما حدش هينطق الاس وما حدش هينطق التي. les gants، les gants. les vêtements d'hiver pour hommes، الملابس الشتوية pour hommes للرجال. les vêtements d'hiver pour hommes، les vêtements d'hiver pour hommes ملابس الشتوية للرجل. بيلبس ايه الرجل في الشتاء؟ حاجات كتير. le manteau البلطو، le manteau، le manteau. le pull pullover، le pull، le pull. le costume بدلة، le costume. le gilet، le gilet، le gilet. l'anorak، l'anorak، l'anorak أولها الأبوستروف لأن أول كلمة فيها voyelle. anorak، l'anorak. le bonnet، le bonnet، البوني هو ايس كاب. l'anorak السويتر. l'anorak، le bonnet، le bonnet الايس كاب. exercice pour les vêtements. relie هنوصل. robe، robe أني واحدة فينا robe؟ آخر واحدة تحت. robe، robe. cravate، cravate، cravate. pull، pull pullover، pull. bonnet، bonnet ice cap، bonnet. lunettes de soleil، lunettes de soleil نظارة شمس. lunettes de soleil، lunettes de soleil. mets-le là l'apostrophe et les. mets-le là les l'apostrophe. هنحط des articles définis هنا مكان نقط مكان البوان. pantalon كانت كلمة ايه؟ masculin ولا féminin ولا pluriel؟ pantalon كانت كلمة masculin singulier هستخدم لها le pantalon، le pantalon. blouse، blouse. la blouse، la blouse، la blouse. bonnet، bonnet. le bonnet،
le bonnet jupe jupe اللي هي skirt la jupe كلمة féminin la jupe la jupe ceinture حزام ceinture ceinture la ceinture la ceinture la ceinture حزام chemise chemise طبعا كلمة féminin la la chemise la chemise la chemise costume costume بدلة le costume le costume chaussette chaussette شرابات chaussette طبعا هي pluriel هنستخدم لها les chaussettes robe فستان robe هنستخدم له لا لأن هي كلمة féminin chaussure chaussure طبعا هي كلمة pluriel لأن في اس رمز للبلوريال آخر الكلمة chaussure chaussure les chaussures أتمنى نكون استفدنا وفهمنا يونيتي 2 إن شاء الله قريب أنزل شرح يونيتي 3 أنا كنت معاكم مدام إيمان ميرسي à votre attention ما ننساش نعمل سبسكرايب للقناة ونفعل الجرس علشان يجيلنا كل الفيديوهات الجديدة ميرسي et au revoir